para bendecir y celebrar la vida de Saúl. El Salmo 139, 13 al 17 dice: porque tú formaste mis entrañas, tú me hiciste en el vientre de mi madre. Te alabaré porque formidables y maravillosas son tus obras. Estoy maravillado y mi alma lo sabe muy bien. No fue encubierto de ti mi cuerpo, bien que en lo oculto fui formado y entretejido en lo más profundo de la tierra. Mi embrión vieron tus ojos, y en tu libro estaban escritas todas aquellas cosas que fueron luego formadas, sin faltar una de ellas. Cuán preciosos me son, oh Dios, tus pensamientos, cuán grande es la suma de ellos. Hoy estamos reunidos para celebrar, mi hermano querido, el baby shower de Saúl. Amén. Gloria a Dios. Puede ser que muchas personas no saben, mi hermano amado, por qué el nombre baby shower, y también por ese motivo piensan que es un show para recibir detalles, pero no, esto no es así. Mi amado, esta fiesta va más allá de una reunión. Sucede que el pueblo colombiano acoge mucho el extranjerismo y adoptó esta palabra, baby shower. En la Biblia está, amado, y quiero decirle, la Biblia celebra los nacimientos. Lucas 1:58, Isabel y Zacarías hicieron fiesta por Juan el Bautista. Pueden leerlo. Todo el vecindario se alegró con ellos. Es lógico que si hubo fiesta, hubo regalos. Los tres magos astrónomos que visitaron al niño Jesús allá en el pesebre, ellos que llevaban presentes. Entonces, mi hermano querido, y eso es profético. Ana dedicó a Samuel con gozo y cánticos. Hay con gozo y con fiesta al bebé que Dios trae al hogar de mis hermanos. Queda claro que se celebra entre la familia de Dios la fiesta del bebé. Mi hermano amado, cada regalo lo damos con gozo, ¿cierto? Con amor, con fe, pidiendo que la bendición de Dios para el nuevo integrante de la familia cristiana y el compromiso de la iglesia en su formación espiritual. Hermanos, nosotros como iglesia tenemos un compromiso y es ayudar a formar a estos niños espiritualmente. Así que no se enojen más adelante cuando me tiré por la oreja, ¿cierto? A usted, no al niño, al bebé, al papá o a la mamá, para que enderece, mi hermano amado. ¿Sabe que hay en la palabra de Dios? A ver si me perdí aquí. Es importante también reconocer que es un acto de fe, que los regalos simbolizan virtudes cristianas. El significado espiritual de los regalos es que dan con mucho amor, no por compromiso ni obligación, y se entregan acompañados de lecturas bíblicas y oraciones. Ejemplo, una Biblia para los niños representa luz, es guía, la palabra de Dios que ilumina el camino del bebé. Por eso el salmista dijo: lámpara es a mis pies tu palabra y lumbrera mi camino. Y el Señor le dijo a Josué: nunca se aparte de ti, ¿cierto? Nunca se aparte de ti. Ahora, una cobija, ¿no? Una cobija. Ahí le vamos con eso. O manta, o una manta también. Entonces dice, simboliza la protección y el calor del amor divino que guardará al niño. Ropita. Si usted trae una ropita o lo que significa eso, mi hermano amado, entonces relaciona con cubrir al bebé, vestiduras de gracia, pureza y de las bendiciones de Dios. Zapatitos, ¿qué es un zapatito? Ahí te voy a decir qué es. Mi hermano amado, representa los primeros pasos que daron los caminos del Señor y el Evangelio de la paz. Artículos de aseo simboliza la purificación, la limpieza del corazón y la paz. El biberón, a ver, ¿cuántos saben el biberón? ¿Nadie? ¿El tarro de leche? Pero recuerden, el biberón recuerda que Dios es quien provee el alimento físico y espiritual, el pan de vida para el crecimiento del niño. El propósito fundamental, mi hermano amado, va más allá de los obsequios materiales. Es el significado bíblico de este evento, el reconocer que los hijos son un regalo de Dios
y toda la familia del Señor celebra con gratitud y amor y fiesta el regalo de la vida. Finalmente, Dios nos da un mandamiento en Romanos 12:15 diciendo: regocijaos con los que se regocijan. Gloria a Dios. Bueno, hoy manantial de vida en Cristo no celebro un show, celebro un milagro de vida. Cada bebé es evidencia de que Dios sigue creando. Vamos a orar y a ungir la pancita de la mamá, ¿cierto? ¿Usted quiere ungir la pancita de la mamá? Sí, bueno, entonces que la mamá vaya pelando la panza. Sí, entonces, hermano amado, vamos a ungir la mamá y vamos a orar también por el papá, por la niña, por la hermanita. Y que la provisión de Dios, mi hermano, no falte para este hogar de Steven, Dante, Luciana y Saúl, y que sea un parto sano, ¿verdad? Señor, la fiesta con la vida de Saúl en esta mañana, Señor. Por eso nosotros, Señor amado, en tu santo nombre, Señor, tomamos en esta hora, Señor amado, el aceite de la unción, amado Rey, y estamos ungiendo a sus padres en esta mañana, Señor. Ungimos sus padres, ungimos la vida de Saúl, ungimos, Señor amado, la vida de Steven, de la niña, Señor, de Luciana. Señor, aplicamos sobre ellos el aceite símbolo de la unción. Te rogamos, Señor amado, que tú obres de una manera especial. Y que esa santa sombra, Señor, que se posó, Señor, cuando María estaba en embarazo, cuando Elizabeth estaba en embarazo, ahora llegue sobre la vida de Daniel, Señor. Muchas gracias, Espíritu Santo, por bendecir, por guardar. Y gracias, Señor, porque hoy, Señor, entregamos desde ya este bebé en tus manos. Señor, grande siervo tuyo, Señor amado. Muchas gracias, Padre. En Cristo el Señor. Amén. Has colocado en el corazón de cada hijo tuyo el bendecir la vida de Saúl, Señor. Gracias por la provisión tuya, pero gracias, Señor, porque en esta mañana, Señor, es el recibimiento que la iglesia le hace a ti. Muchas gracias, Padre. En Cristo Jesús, yo los bendigo a ellos en tu santo nombre. Amén. Te bendecimos y te damos toda la gloria por la vida, Señor, que concedes, oh Dios, a Saúl. Gracias porque en esta hora lo podemos cubrir con tu sangre preciosa. Gracias, oh Dios, porque está esculpido en la palma de tu mano, Señor. Gracias porque antes que el mundo fuese, tú ya le tenías en memoria, Señor. A ti te doy toda la gloria y toda la honra en Cristo Jesús. Amén. Yo le quiero dedicar a Saúl una palabra que el Señor le regaló en esta mañana. Y dice: no se apartará de ti ni misericordia, ni el pacto de mi paz se quebrantará. Dijo Jehová, el que tiene misericordia de ti. Es una promesa de Dios para ti, Saúl. Bueno, para Saúl es este, si me colaboran. Es ese. Y también Erasmito y Doris me hicieron ahí también, me metieron allí. Entonces también doy coche con Doris y Erasmo. Bueno, antes de entregar el micrófono, quiero decirle a la iglesia a hacer esto para que no corten. No corten, no digan, no, yo no quiero hacerle nada, es la vida, que el Señor le bendiga. Ahí va Aarón a depositar el trabajo también. Es que no, yo sí le doy gracias al Señor porque podemos bendecir la vida de Saúl en esta mañana. Yo creo que hoy queremos decirle a Saúl que lo que el Señor le dice, ¿verdad? Que ha sido llamado desde el vientre de su madre como un gran siervo del Señor. Iglesia, estamos delante de un gran siervo en esta mañana. Eso es. Bueno, yo le traigo un presente a Saúl, el presente más grande, y es la palabra del Señor. ¿Sí? Y antes que nacieses, te santifiqué, te di por profeta a las naciones. Así que Saúl, para Saúl es esta palabra y es este presente con mucho amor en esta mañana. ¿Quién dijo yo? Para Saúl, puesto los ojos en Jesús, el autor y consumador de la fe. Este es de parte de Dios y
Señor confía en Él y en la Nunca se apartará este libro de la ley, sino que de día y de noche meditarás en él, para que hagas conforme a lo que en él está escrito. Para Saúl, no hay Jehová es escudo alrededor de mí, gloria le levanta su cabeza. Toda esta hermosa familia, les quiero dejar este versículo. Y el Señor, Él les va a guardar, Él les va a guiar todos los días de su vida. Amén, amén. Dios les bendiga, pero primero que todo, bienaventurado el varón a quien el Señor no inculpa del pecado. Está en el libro de Romanos. Antes de que se formase en el vientre te conocí, y antes de que nacieras te santifiqué, y te di por profeta a las naciones. Amén. Bueno, para Jehová que bendiga y que guarde, Jehová haga resplandecer su rostro sobre ti. Para estos padres, no teman ni desmayes, porque Jehová tu Dios estará con ustedes. felicidades a los guardias que esta buena abundancia para que nos puedan sacar adelante y que La familia, que los guarde y los bendiga siempre, que los proteja de todo mal y peligro. Que les bendiga para saber esta palabra, sobre toda cosa guardada, fuerza de corazón, porque de él manda la vida. Dios bendiga. A Saúl le damos la bienvenida, lo bendecimos en el nombre del Señor. Luciana es una niña que lo ha esperado con amor, con anhelo, una niña dedicada, especial. Porque desde que ella nació ya decía que fue bebé, que un hermanito, y ven, y los bendecimos en el nombre del Señor. ahora venga mucha, pero mucha más felicidad para usted, porque ella lo ha anhelado más que todo los propios papás. Y en todo tiempo se hará. Amén. Bendiciones. Las palabras para Saúl y para los papás. Tú me creaste en el vientre, me formaste en el vientre de mi madre. Te alabo porque soy una creación admirable de las obras maravillosas y eso lo sé muy bien. Para los papás, hay almas que se conocen antes de nacer. Tu bebé no llegó a tu vida por azar. Llegó porque eres un lugar seguro para crecer. El corazón más fuerte para acompañarlo y los brazos más sabios para enseñarle el amor. Aunque en medio del cansancio y los días que parecen difíciles y eternos y las noches que parecen no terminar, sigue siendo su hogar. Fuiste elegido por... Bueno, muchachos. Dice la palabra del Señor, es un versículo bien conocido, pero a mí siempre me ha gustado mucho. Dice que aquí, herencia de Jehová son los hijos, cosa de estima el fruto del vientre. Ni antes ni después, muchachos, todo llega cuando debe llegar. Damos gracias a Dios porque nos ha bendecido con el mejor